Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхреи ауааԥсыра рыцхраареи ирылацәажәеит Аԥсны Ахада иусбарҭаҿы. Бзыԥҭа аӡы иҵнаӡәӡәааз 200 метра аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы ацхыраара ҟаҵоуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауааԥсыра ирабжьнагоит аамҭала рныҟәара дырмаҷырц. Амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхреи уи ааха знаҭаз ауааԥсыра ацхыраара рыҭареи рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала иаԥҵоуп аштаб. Уи напхгара аиҭоит аиҳабыра рхада Александр Анқәаб. Добрый день, уважаемые коллеги. Республика столкнулась с невиданным по масштабам стихийным бедствием. В зоне бедствия оказались Гагрский район, часть Гудаутского района, Очамчирского района. Вчера стихия обрушилась на нашу столицу. Вы знаете, что серьёзно пострадали объекты жизнеобеспечения, частное домохозяйство, курортная инфраструктура. К сожалению, мы сейчас даже приблизительно не знаем, каков уровень нанесённого материального ущерба. Стихия нарушила коммуникации, разрушены участки автомобильных дорог, прекращено железнодорожное сообщение с Российской Федерацией. Но в этой ситуации первично жизнь и здоровье граждан. Вчера мы посетили некоторые районы, пострадавшие от стихии, выслушали людей, непосредственно переживающих на себе последствия произошедшего. Вчера ночью я принял решение о создании республиканского штаба по преодолению последствий стихийного бедствия. Руководителем штаба назначен премьер-министр Александр Анкваб. С этого момента все государственные службы, задействованные в ликвидации последствий стихийного бедствия, должны действовать в чёткой координации под руководством премьер-министра. Александр Золотинскович, из общения с гражданами, оказавшимися в зоне бедствия, мы услышали об основных проблемах, которые они испытывают в этих условиях. Среди них, и это очень важно, туристы, люди, которые приехали в Абхазию с семьями на отдых, но оказались в непростой ситуации. Поручаю вам и республиканскому штабу незамедлительно задействовать все ресурсы наших ведомств: Министерства по чрезвычайным ситуациям, Министерства обороны, Министерства внутренних дел, в тесном взаимодействии с уполномоченными органами государственной власти, Министерством по туризму, главами администраций районов и другими структурами обеспечить продуктами первой необходимости прибывших на отдых граждан. Поручаю Минздраву Абхазии: срочно определите, есть ли среди оказавшихся в зоне подтопления люди, которые нуждаются в медицинском сопровождении, и окажите им необходимую помощь. В тех случаях, когда туристы изъявят желание покинуть республику, обеспечить им такую возможность. Я вчера слышал жалобы, что недостаток еды в зоне стихийного бедствия в связи с невозможностью дойти до магазина, когда есть проблемы с питьевой водой, с детским питанием. Всем этим необходимо обеспечить гостей и наших граждан. Сейчас самое важное, чтобы оказавшиеся в чрезвычайной ситуации граждане и гости оказались не одни со своими проблемами, а и получили нашу поддержку. Что касается наших граждан, то республиканскому штабу необходимо реагировать на возникающие проблемы и работать над определением масштабов нанесённого ущерба. Риҵа ареликттә милаҭ парк аадыртит. Амшцәгьақәа ирыхҟьаны иаркыз амҩа рыцқьоуп. Шьыжьнаҵы ҳҭыхратә гәыԥ Риҵа иҟан, ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Ԥхынгәы 10 рзы иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны аамҭа кьаҿк иалагӡаны аӡы хышхыҵәаны иаауа иалагеит. Иара ахаҳәи ақыдқәеи амҩа ианнажьлон. Уи инаҷыданы ҭыԥқәак рҿы акрыфарҭақәеи аԥацхақәеи аӡы иҵнаӡәӡәааит, иарбгеит, аргыларақәа рыхәҭак агеит. Асааҭ 10 рзы реиԥш ианалага ақәа, 11 рзеиԥш абас ахаҳәқәа леиуа иалагеит. Хабалак, нас амашәыр ҟамҵаӡакәан, аԥырхага ҩԥсы инамҭаӡакәаны амҩақәа ааҳәнуеит. КПП ҳахьаҿу ашәа ҳаркит, арахь уаҳа аӡәгьы дымҭаларатәы, иара ааишьагьы рымаӡамызт. Первый километр ҳаихашьҭуа 17-й аҟынӡа абас фыџьара иҳазлеит иӷәӷәаны, ҳамҩақәа хәҩеит. Риҵатәи апарк аусзуҩцәа иаразнак амш цәгьа иарҿиаз аҭагылазаашьа рҽеира иалагеит. Амҩа ахәҭақәа ахьакыз иахҟьаны амашьынақәа зныҟәаӡомызт. Атехника ҷыда ацхыраарала атуристцәа апарк аҟынтә иоурышьҭит. Ҳтехника иҳамаз зегьы ицәырҳгеит, аҳәара ҟаҳҵеит ДРСУ, ҩ-техникак ҳзаарышьҭит, иаразнакла аҽныҵәҟьа арыцқьара ҳалагеит. Ҳҽеиҩшаны, нас, аусура ҳалагеит ԥшь-техникақәа рыла, иаразнакла ауха ҳазхьӡаз ҟаҳҵеит, адырҩаҽны, нас уи иацы акәын, амашьынақәа мааиратәы Бзыԥҭа первый километр ГАИ ргыланы, ԥархага ҳарымҭара азыҳәан, агьыс ацараарагьы амшгьы уамакгьы ицәгьамызт иацы, нас аттаҳәа иаҳрыцқьаратәы иацы ҽнакала убас ҳалгеит. Ҳтәыла ауааԥсыра роума, асасцәа роума, аӡәгьы амш цәгьа ргәабзиара ааханамҭаӡеит, аха аӡы иацәшәаз ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭенгиз Џьергениа. Шьоукы-шьоукы игәамҵуеит, нас, абри изыҟои, абри абас изыҟои ҳәа, ари шьхароуп, ари амшоуп иҟазҵо, ари ақәа анлеиуа ҳәа иҳаздыруам, иахьа интернетгьы ҳанахәаԥшуагьы иаҳнарбои, иара иҟанаҵогьы еиԥшым. Ахаҳәқәа ахьлеиз километрк, 2 километрк рыбжьара, нас, атуристцәа маауази, дара аангылт зегьы, уи амашәыр аӡәгьы имыхьӡеит, рызегьы ргәы бзианы иҟан, нас, алаф зҳәозгьы дҟалеит, нас апаника ҳәа уамакгьы паника ҟамлеит, ахәыҷқәа змақәаз егьиз, иахьа амашә рыцқьома, хәымҽхан аҩныҟа ҳзақәшәома ҳәа азҵаарақәа ҳаҭара ианалага, сааҭк, 2 сааҭк шәазԥшуазар, шәмашьынақәагьы цоит, зегьы аатәоит, зегь бзиахоит, иаҳзыӡырҩны, нас амҩагьы ҳарҭеит, ҳтехника дәықәлара азыҳәан иауҳажьит, зегь маншәаланы аҩныҟа игьежьит. Аамышьҭахь, нас, уара аӡә дыбжьахазар ҳәа, ас ҳнаԥшы-ааԥшит аинспекторцәа аус зуа, игәаҭаны, ҳҳәоу еидкыланы, зегьы изахәҭоу иауҳажьит. Амҩа дрыцқьонаҵы, амилаҭтә парк аҭааҩцәа рзы иаркын, ԥхынгәы 11 рзы иара аартын. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк ахь уназго амҩа рыцқьан иаартуп. Уажәы абжьааԥнеиԥш амашьынақәа халартә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп, аха амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа ррыцқьара абыржәгьы иацырҵоит. Аусурақәа цоит амҩа аҿықәаҿ икажьу агәам, ахаҳә-мҿыхә ақәгаразы. Риҵатәи апарк абнахьчаҩ хада 10 шықәса ҵуеит араҟа аус иуеижьҭеи. Ӡынроума, ԥхынроума, ари аҩыза ҟамлацызт апарк иахьаҵанакуа ҳәа азгәеиҭоит иара. Ахҭыс иҟалаз атерриториа апарк аҿы иҟамлаӡацызт. Џьара-џьара, нас, ақәыршыҩқәа ӷәӷәақәа анлеиуаз, егьиуз аӡқәа рахәыҷқәа хаз ишьҭыҵуан аӡы, нас ҳӡиас Бзыԥ ишьҭыҵуан, ааи, ус, асы нҵҭоума, ақәа нацнаҵоума, аԥхара наҵалоума, аха асҵәҟьа иҟанамҵаӡацт ара. Џьара-џьара, нас, иҟақәан хыҳәымҿик, хәыҷык кылнагон, егьиун, атехника ыҟоуп, атаҳа еилҳаргон, аха ари аҩыза аганахьала сара аус зуеижьҭеи изымбаӡацт. Иара ӡкәарк ахьымлеиуагьы, ашәа ԥыџьаԥ ахьгылоу аҟынтәи икылуан, абас иааит, ана ҩыџьара-хыџьара дунеихан иахьаҳамбац хаҳәык хәыҷык леины. Ҳазегьы ҳгәы иаанаго акоуп, нас џьара амшын аҿынтә ӡык шьҭнахма, абра нас выброс ҳашьҭоуп, убри абас иӷәӷәаны иҟалеит акәымзар, ас аколодецқәагьы асҟара ахахь иаанахәо, аӡы дәықәнаҵогьы асҟара иҟаӡамызт. Риҵатәи апарк аԥшӡара абара арҭ амшқәа рзы гәҭакыс измаз ргәахәтәы наӡеит, ҳзыҿцәажәаз аԥсшьаҩцәа ргәалаҟазаара бзиан. Ой, вообще здесь такой воздух, такая природа, мы обалдели. Красота вообще. Вы первый раз? Нет, мы не первый раз, но как бы очень-очень нравится. Воздух вообще, мы балдеем. У нас такой природы нет. Горы, даже вот вы знаете, вот совсем не было солнца, но мы и то не унывали. Это богатство Абхазии, это вот этот воздух в сочетании с морем. Это незабываемое ощущение. Отличный отдых, шикарная природа. Ну, мы первый раз в Абхазии, первый день, вот вчера только приехали, решили сразу посетить озеро Рица. Ждём, ну, бури эмоций и впечатлений. Аԥсабара ацәырҵрақәа узырҿагылаӡом, ари ахҭыс даҽазныкгьы иарҵабыргуеит ауаҩы аԥсабара аҿаԥхьа дшымчыдоу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амш цәгьа иахҟьаны Гагра араион Бзыԥҭа аҳабла иахьаҵанакуа аӡы иҵнаӡәӡәааит 200 метра инареиҳаны аихамҩа. Уажәазы адәыӷбақәа ныҟәартә алшара ыҟаӡам. Иаци иахьеи Аԥсны аихамҩа аусзуҩцәа ацәаҳәа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аусурақәа ирыдгылоуп 15 инареиҳаны атехника ҷыда. Иааидкыланы араҟа иқәрыԥсараны иҟоуп 2000 кубометра абӷанҷ. Амш аҩбатәи азыбжазы ацхырааразы Алада Урыстәылантә иаашьҭын атехника ҷыда. Аусзуҩцәа изларҳәо ала, аихамҩа аусура иалагоит аԥшьаша ашьыжь инаркны. Аиҭашьақәыргыларатә усқәа зегь нагӡахоит Аԥсны аихамҩа ахарџьала. Ишыжәбо еиԥш, амцәгьа ду иҟаз Аԥсны аԥхасҭа ӷәӷәаны ианаҭеит, аԥхьа иргылан убри иахьатәи ҳаихамҩа. Даара аԥхасҭа иут, абри еиԥш ааигәа ус еиԥшыз аԥхасҭа ҟамлацызт. Аха сгәы иаанагоит, иахьа уаҵәы ҳахьӡозар ҳәа абри ҳусқәа ҳазҿу, арахь атехника Урыстәылантәгьы аарины иҟоуп. Ари иҳамоу техника зегьы ҳхы ацхрааны, иҳалшо ала, ҽынлагьы хәынлагьы ҳаԥсы мшьаӡакәа усура ҳаҿуп. Атехника ҳамоуп, аихамҩа ганлаха егьысгьы аекскаватор, умагьы атехника зегь ҳамоуп. Урыстәылагьы иахьа иҭалараны иҟоуп, убарҭгьы ҳацхраауазар ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауааԥсыра ирабжьнагоит аамҭала рныҟәара дырмаҷырц, еиҳараӡакгьы амшын аԥшаҳәеи аҳаракыратә ҭыԥқәеи рахь. Иара убас изыхәҭоу амаҵзурақәа адырра ҟарҵоит аӡыршәтә шыхәашьуа ала. Арҭ азҵаарақәа ҭылҵаауан ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа. Мышқәак раԥхьа амшын ацәқәырԥа ссақәа реихныҩлара уацклаԥшуа аҟәараҿы уантәоу иубарҭахон хараӡа амра ахьышәахәақәа аӡы рыҽӡаакыланы ишеихәмаруа. Аха иахьатәи аамҭазы иҟоу амшцәгьақәа ирыбзоураны амшын агәамсам ҭажьуп, иҟьашьуп, аҽыкәабара азин ыҟам. Если вот просто стать и посмотреть на берегу, то видно, что вся прибрежная полоса воды, где-то, ну, метров 20-25 воды, откровенно грязная. Сам человек, когда посмотрит, мне интересно, возникнет желание искупаться? Естественно, после того, что произошло, особенно в Гагре, у нас в Сухуме, конечно, в меньших объёмах, но тем не менее большое количество ливневой воды поступило в бухту в Сухумскую. И купаться в ближайшие дня три не рекомендовано. Что касается Гагры, главный санитарный врач Гагры ещё в воскресенье сообщила о том, что 3 дня желательно воздержаться от купания в море. После этого и Гагрской СЭС, и нами в Сухуме будет проведён анализ морской воды на соответствие нормативным значениям, и после этого уже, если что-то будет обнаружено из неблагоприятных факторов, то будет сообщено дополнительно. Иҟаз амшцәгьа иаанагаз агәам рацәоуп, аԥхасҭа роуеит аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи. Аӡы иагазгьы маҷым, ааха роуеит ашьышьмаҭрақәа. Аӡы амч ӷәӷәара иахҟьаны зегьы амшын иалалеит. Араҟа иҳәатәуп аҩны иааиуа аӡы арҭ амшқәа рзы ажәра шыҟамло. Избан акәзар, аӡы мҩангагақәа ихәашьуа аӡы рҭалеит. Аҟәа ашьыжь аӡыржәтә аҭҵааразы алабораториахь иргеит. Ахәашаҽны алҵшәақәа еилкаахоит. Особенно в летний период мы всегда рекомендуем лучше воду прокипятить. Вот кипячёная вода — это гарантия стопроцентная того, что от воды вы не заболеете, не заразитесь ничем, никакой кишечной инфекцией. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба ажәалагала ҟаиҵеит аамҭала амшын аҿы аҽыкәабара аанкылазарц. Уи хықәкыс иамоуп ареспублика ауааԥсыреи асасцәеи ршәарҭадара ахьчара. Иазгәеиҭеит ауааԥсыра ргәы рыҽшанырҵогьы џьоукы аҽыкәабара ҳәа аҟәарахьы ишнеиуа. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа дара рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылоит. Аԥсны иахьаҵанакуа аҟәарақәа зегьы уажәы ихиоуп ҳәа зысҳәар, уи мцхоит. Убри азыҳәан ҳара уажәы Аҟәа иахьаҵанакуа ҳара ҳамчқәа азхоит ауаа рахьҽыркәабо, раҳәара ара аҽыкәабара шыҟамло, амшын шыцәқәырԥо. Аха егьырҭ ақалақьқәа рҟын иазыхиам аҟәарақәа, уа иҟаӡам аԥсеиқәырхаҩцәа, убри азыҳәан ауаа амшын иҭалоит ирзымдырӡакәа, убри азыҳәан иҟалар ҟалоит аӡәы амшын дагар. Ҳҭыхрақәа нымҩаԥаагоз Диоскури аԥшаҳәаҿы амшын агәаны иаҳбеит аԥсабара цәырҵра, аԥшатлакәқәа ҩба. Уи аамҭазы амшын иҭаз ыҟамызт, аха аҟәараҿы зыԥсы зшьоз маҷҩымызт. Аӡәгьы ԥырхага имоуит, аԥшатлакәгьы 7-8 минуҭ ауп амшын иахьхыз. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ауаа ирылабжьоит, рхы шымҩаԥыргаша атәы рзеиҭарҳәоит, амшын аҿы еиԥш анҭыҵгьы. Аԥсабара цәырҵра ауаҩы дыззымаиааиуа акоуп, аха ус шакәугьы, дарбанзаалак идыруазароуп ас амш цәгьа аныҟало, аҩнқәа аӡы анрыҩнало, раԥхьа инаргыланы афымца лашара шырцәатәу. аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи шоужьтәу. Избанзар, арҭ амшқәа рзы имаҷым иҿаҳәаны иаанрыжьыз аԥстәқәа аӡы иахәаҽыз, аха зегь раԥхьа игылоу ахыхьчароуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа дырбеит ԥшьымш раахыс зхабар ыҟамыз Ҷлоу ақыҭа инхо 60 шықәса зхыҵуа Рамаз Ҵәыџьба. Абри азы адырра ҟанаҵоит аиқәырхаратә усбарҭа апресс-маҵзура. Аԥшаарақәа мҩаԥысуан амш шыбааԥсыз, ақәа кыдҵәаны ишлеиуаз. Ибжьаӡны иҟаз дрыԥшааит, уи ишьапы ааха аман. Раԥхьатәи амедицина ацхыраара ирҭеит, анаҩс аҩныҟа днаргеит. Рамаз Ҵәыџьба аҭыԥантәи ахьчаҩцәа дрыцны аҳаракыратә зонаҿ дыҟан. Ианыгьежьуаз иҩызцәа дрыцәххьеит. Акырцх ӷәӷәа леит Алада Урыстәыла Лазаревск араион аҿы. Асоциалтә ҳақәа рҿы ирацәоуп уи зырҵабыргуа асахьақәа. Акырцх атранспорт ааха ӷәӷәа анаҭеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 12 рзы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 14, 19, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.